Hello healthy people. Jadi kemarin banyak yang tanya tentang postingan aku yang ini. Oke, masih ingat semuanya. Tanya-tanya tentang Invarsil dan lain-lain. Jadi kayak Invarsil, Samkodin, Grantusif itu adalah obat-obat batuk ya teman-teman. Jadi kenapa sih aku sepil? Oh nih, buat yang komen ini, kenapa aku sepil? Bukannya aku tuh nggak bolehin atau setiap yang beli di tempatku aku review gitu ya, karena ini tuh juga bisa mengedukasi menurut aku ya. Jadi sekarang aku jelasin kenapa itu nggak boleh. Namanya obat itu kan punya dua sisi, yaitu bisa menyembuhkan dan bisa meracuni. Oke, kalau digunakan dengan dosis yang tepat dia bisa jadi obat, tapi kalau dengan dosis yang berlebihan bisa jadi racun. Nah, jadi obat-obatan itu, obat-obat batuk yang aku sebutin tadi, itu merupakan golongan obat bebas terbatas yang bisa dibeli tanpa resep dokter. Nah, di dalam obat-obatan batuk itu mengandung salah satunya yaitu dextromet, di mana efek samping dari dextromet ini adalah mengantuk. Itu jika di dosis yang minim ya teman-teman. Cuma kalau kita konsumsi berlebihan, maka efek sampingnya itu akan menjadi ngefly. Nah, banyak kasus juga untuk adik-adik remaja ini biasanya dia malah diminum juga pakai alkohol. Jadi kenapa aku spill ya, untuk orang tua, saudara, atau teman-teman kalau bisa diawasin. Karena kita tuh nggak tahu ya pergaulan di luar itu gimana gitu kan. Oke, memang obatnya nggak bikin kecanduan ya teman-teman, cuma efeknya itu bisa sampai merusak saraf dan juga menimbulkan kecacatan. Terus ada lagi yang tanya, kalau belinya banyak kayak gitu dilayanin apa enggak? Kalau aku pasti aku edukasi ya, cuma boleh 1 atau 2 strip saja, dan itu pun aku kasih tahu efek sampingnya gimana. Jadi biar mereka itu pada mikir, karena mereka masih muda gitu kan, pasti masih banyak harapan orang tuanya. Jadi gitu aja deh. Kalau ada yang mau tanya lagi boleh komen, karena ini gratisan, jadi cuma sampai itu aja edukasinya. Kalau mau lebih bayar. Oke, stay healthy semuanya, bye bye.